Sexmenningarnir sem eru grunaðir spillingu, fjársvik og peningaþvætti í tengslum við Samherjamálið í Namibíu hafa allir verið ákærðir. Þeir voru úrskurðaðir í varðhald til 20. febrúar. Fjölmiðlafrumvarp menntamálaráðherra var samþykkt í þingflokki Sjálfstæðisflokksins í dag með fyrirvara að tekið verði á umfangi RÚV á auglýsingamarkaði. Menntamálaráðherra fagnar þessum áfanga. Kennsla féll niður í Valhúsaskóla á Seltjarnarnesi í allan dag. Starfsfólk treysti sér ekki til vinnu vegna gagnrýni bæjarfulltrúa á námsmat. Foreldrar harma að reiði kennara bitni á nemendum. Fjölskylda maltnesku blaðakonunnar sem var myrt fyrir tveimur árum fór í dag fram á formlega rannsókn á því hvort forsætisráðherra Möltu hefði átt þátt í morðinu. Við þurfum að stöðva stríðið gegn náttúrunni, segir framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna. Loftslagsráðstefna samtakanna hófst í Madrid í dag. Gott kvöld. Ákærur hafa verið gefnar út á hendur sexmenningunum í Namibíu sem eru grunaðir margvísleg lögbrot í tengslum við Samherjamálið. Þeir hafa verið úrskurðaðir í varðhaldi í tæpa þrjá mánuði. Mennirnir komu allir fyrir dómara í Windhoek höfuðborg Namibíu í dag. Á vef The Namibian kemur fram að þeim hafi öllum verið kynnt sakarefnin þegar þeir komu fyrir dómara á föstudag. Bernard S.A. fyrirrandi sjávarútvegsráðherra, Saki Shangala fyrirrandi dómsmálaráðherra, James Hatukulipi fyrirrandi stjórnarformaður ríkisútgerðarinnar Fiskor, Tamson Fitti Hatukulipi tengdasonur S.A. og Ricardo Gustavo samstarfsmaður hans voru þá ákærðir fyrir að þegið rúmlega 103 milljónir namibískra dollara, jafnvirði 860 milljóna íslenskra króna, fyrir að tryggja tveimur félögum í íslenskri eigu kvóta eins og það orðað í fréttina Namibian. S.A. er ákærður fyrir að hafa misbeitt valdi sínu sem sjávarútvegsráðherra á árunum 2014 til 2019. Þá eru þeir Shangala, Hatukulipi frændur og Gustavo ákærður fyrir að hafa aðstoðað S.A. við að misbeita valdi sínu og hagnast persónulega. Þeir eru einnig ákærður fyrir skattsvik og að hafa blekkt namibísku ríkisstjórnina. Þá eru allir sex mennirnir ákærður fyrir peningaþvætti. Þeir voru úrskurðaðir í varðhald til 20. febrúar. Búist var við því að þeir færu fram á að vera leystir úr haldi gegn tryggingu, en það gerðu þeir ekki. As an investigating agency, we had already instructed the state that we do not want them to be granted bail now because we are still busy with the investigation and there is just a lot of things that we want to look into before the court can consider granting them bail. Töluverður fjöldi fólks kom saman fyrir framan dómshúsið í dag og mótmælti því meðal annars að sexmenningunum yrði sleppt úr haldi. Well, yes, people are very angry. They are very angry because you know what they did is it's a serious corruption and the Namibians do not condone this kind of corruption as I told you the other day. Nóa segir að réttarhöldunum hafi nú verið frestað til 20. febrúar. Það sé þó ekki þar með sagt að þeim verði framhaldið þann tiltekna dag, enda óvíst að rannsókmálsins verði lokið. Hvað gangmála hér á landi varðar, sagði Ólafur Þór Hauksson héraðssaksóknari í samtali við fréttastofu í morgun, að málið væri til rannsóknar hjá embættinu. Frekari upplýsingar verði ekki gefnar að svo stöddu. And we expect Iceland Authority to demonstrate their serious commitment to dealing with corruption when your own nationals are involved in corruption. Þingflokkur Sjálfstæðisflokksins samþykkti í dag að afgreiða út úr þingflokknum frumvarp Lilju Alfreðsdóttur menntamálaráðherra stuðning við einkarekna fjölmiðla. Sigríður Dögg Auðunsdóttir fréttamaður er á Alþingi. Sigríður Dögg. Já, samþykktin var með þó nokkrum fyrirvörum meðal annars þeim að umfang RÚV og auglýsingamarkaði yrði takmarkað með einhverjum hætti. Nú, samkvæmt okkar heimildum innan úr þingflokknum sagði Lilja frá því í dag að á morgun munum leggja fram drög að nýjum þjónustusamningi við RÚV og hugsanlegt er að þar verði einhvers konar ákvæði þessi tengt þar inni. Nú, það hefur gengið mjög illa hjá Lilju að ná þessu frumvarpi í gegnum þingflokks Sjálfstæðisflokksins. Þetta er í þriðja sinn sem hún leggur það fram frá því fyrra vetur. En það hefur verið unnið að í síðustu daga að reyna að ná sátt þetta frumvarp meðan milli flokkana. Við tölum við Bjarna Benediktsson, formann Sjálfstæðisflokksins, eftir þingflokksfundin í dag.
Já, við höfum fengið frumvarpinu breytt í nokkrum atriðum, þannig breytt frumvarp var afgreitt frá þingflokknum. Hver voru þau atriði? Já, það eru bara efnisatriði í frumvarpinu sem á eftir að koma fram, en þau snúa að þessu fyrirkomulagi, en sömu leiði sem við allt samtal við ráðherrann mikilvægi þess að það sé hugað að auglýsingamarkanum sem svona ein megin uppspretta tekna fyrir einkarekna miðla og við höfum haft áhyggjur af því ef ekki þetta gera varðandi umsvif ríkisútvarpsins á auglýsingamarkanum. Við teljum að það sé alveg útilokað annað en að skilja stærri sneið af auglýsingamarkanum eftir fyrir einka aðila. Er það komið enn eitthvað ákvæði eða eitthvað í greinagerðin á þessu frumvarpi sem varðar það? Það verður tekið á því með öðrum hætti. Hvaða hætti? Já, með þeim hætti sem að snúa að samskiptum við ríkisútvarpið. Þetta frumvarp fjallar ekki beint ríkisútvarpið. Við þurfum að finna lausnir á því, útfærslu á því sem að ráðherrann ber þá ábyrgð á að gera. En að því gefna það takist vel og að menn hlusti eftir athugasemdum við frumvarpið sem að eflaust eigi eftir að koma fram. Við erum að tala hér að þetta þingmál þurfi að fá eðlilega meðferð eins og önnur. Að þá með þessum orðum, með þessum fyrirvörum, að þá höfum við afgreitt málið hingað inn til þingsins. Já, samkvæmt okkar heimildum, þá voru þau sjónarmið uppi á þingflokksfundi sjálfstæðisflokksins. Það væri nauðsynlegt að fá fullvissu fyrir því að frumvarpið gerði það sem það ætti að gera, bæta stöðu einkarekinna fjölmiðla á markaðnum. Nú væri mikilvægt að nefndin fengi ráðrúm til þess að tryggja að það væri hægt að fara í þá skoðun. Nú við ræddum við menntamálaráðherra í dag og spurðum hana meðal annars út í það hvað henni fyndist þessa fyrirvara sem að sjálfstæðismenn hefðu sett við frumvarpið. Mestu máli skiptir að við erum að styðja við íslenskan fjölmiðlamarkað. Frumvarpið að komast í þinglega meðferð, þannig ég get mælt fyrir því og það fer til nefndar og ég legg mikla áherslu á það að gildistakan sé frá 1. janúar 2020 og ég veit að fagna því að við séum komin á þennan stað. Ertu sáttu hvað þetta hefur gengið hægt að koma þessi gegnum þingflokksástæðsmanna? Mestu máli skiptir að við getum klára málið eins og það stefnir allt í. En ég hef alveg líka gaman að því að þurfa að hafa fyrir hlutunum og það hefur verið í þessu tilfelli. Konan sem sakar Andrés Bretaprins að hafa níðst á sér þegar hún var 17 ára biðlar til bresku þjóðarinnar að standa með sér. Viðtal við konuna verður sýnt í breska ríkissjónvarpinu BBC í kvöld. Klukkutíma langur panoramaþáttur verður sýndur í breska ríkissjónvarpinu klukkan 9 í kvöld. Þar verður fjallað bandaríska barnaníðingin Jeffrey Epstein og Andrés Bretaprins. Meðal þeirra sem þar eru til viðtals bandaríska Virginia Giuffre sem segir Andrés hafa misnotað sig með milligöngu Epsteins fyrir 20 árum síðan. He is the most hideous dancer I've ever seen in my life. I mean it was horrible and this guy was sweating all over me like his sweat was like it was raining basically everywhere and I was just like grossed out from it but I knew I had to keep him happy. Þetta stangast á við yfirlýsingar Andrésar úr umdeildu viðtali sem hann veitti BBC á dögunum. And you profusely sweating and that she went on to have bath possibly. There's a slight problem with the sweating because I have a peculiar medical condition which is that I don't sweat or I didn't sweat at the time. Giuffre þarna í sínu fyrsta viðtali við breska miðla og hún biður stuðning bresku þjóðarinnar. I implore the people in the UK to stand up beside me to help me fight this fight, to not accept this as being okay. This is not some sordid sex story. This is a story of being trafficked. Allt skólastarf féll niður í Valhúsaskóla á Seltjarnarnesi í dag. Kennarar og stjórnendur sögðust ekki treysta sér til þess að taka á móti nemendum vegna gagnrýni bæjarfulltrúa á námsmat í skólanum. Nokkrir foreldrar barna sem útskrifust úr 10. bekk Valhúsaskóla síðastliðið vor gerðu athugasemdir við námsmat og einkunnagjöf. Í framhaldinu var unnin óháð úttekt þar sem framkom að námsmatinu væri að einhverju leiti ábótavant. Málið rataði svo inn á bæjarstjórnarfund. Þar lýsti meiri hluti sjálfstæðisflokksins harmi yfir ágreiningnum námsmatið og í síðustu viku bað meiri hlutin foreldra og nemendur afsökunar á tilfinningalegu tjóni og óþægindum sem þetta hefði valdið. Bæjarfulltrúi Viðreisnar Neslista gekk lengra og sagði úttektin að vera falleinkunn fyrir skólan. Í henni blasi við að alvarleg brotalöm hafi verið á útskrift nemenda í vor og jafnvel lengra aftur í tímann.
Kennurum fannst henni kjörnu fulltrúar vega freklega að sér með þessu og afsökunarbeiðninni sem fylgdi í kjölfarið og treystu sér því ekki til kennslu í dag. Svo verðist pólitíkin einhvern veginn tvinnast inn í þetta og mér hefst nemundurnir þá vera fórnarlömbin í þessu. Ekki náðist í skólastjóra á grunnskóla Seltjarnarness við vinnslu fréttarinnar, en í ályktun kennarafundar sem haldin var í dag segir að bæjarfulltrúarnir hafi vegið gróflega að heilindum, fagmennsku og starfsheiðri skólans. Gagnrýnin hafi þann eina tilgang að grafa undan trausti skólans. Ég veit að meirihluti sjálfstæðismanna í bæjarstjórn og ég vorum bara að gera það sama, að gegna hlutverki okkar sem bæjarfulltrúar. Bæjarfulltrúum fara það hlutverk að veita stofnunum bæjarins aðhald og að fylgjast með að bæjarbúar fái þá þjónustu sem þeir borga fyrir. Og í þessu máli þá var óumdeilt að námsmat var ekki innleitt í grunnskóla Seltjarnarness með fullnægjandi hætti. Það kom niður á einhverjum nemendum í nokkur ár og við því þurfti að bregðast. En hefði þessi gagnrýni ykkar ekki frekar átt að fara til menntamálaráðuneytisins frekar en skólans sjálfs? Jú, málið eftir því sem best veit í skoðun hjá menntamálaráðuneytinu. Mér finnst ekki gott að þetta mál sé að koma niður á börnunum og svona, mér finnst að ég harma það að kennararnir hafi ákveðið að grípa til þessara aðgerða. Fréttastofan hefur reynt að ná tali af Ásgerði Halldórsdóttur, bæjarstjóra Seltjarnarness, síðan á föstudag án árangurs. Við byggjumst velvirðingar á því að nafnaskilti rugluðust í fréttinni hér á undan. Við sögðum Karl Pétur Jónsson bæjarfulltrúa að vera Kristín Ingvarsson. En það er á að vera auðvægt því að það var Karl Pétur sem var rættið núna í lokfréttarinnar. En hingað til okkar í beina útsendingu í myndveriðu komin Þorgerður Laufey Diðriksdóttir, formaður félags grunnskólakennara og talaði falleinkun þarna í námsmatinu. Mm. En er eitthvað sem er til þess að námsmatið út á Seltjarnarnessi hafi verið öðruvísi en annars staðar? Nei, það er ekkert sem bendir til þess. Annað heldur en það að aðalnámskrá grunnskóla síðan 2011 bauð nákvæmlega upp á það að hver skóli myndi búa raunverulega til hæfniþætti sem að síðan verðu metnir við lok grunnskólans. Hvernig er framhaldsskólar þá að leggja mat á hæfni nemenda ef það er mismunandi eftir skólum? Já, það er nefnilega akkurat kannski grunnurinn að því að við lok grunnskóla er í sjálfu sér ekki inngangu með námsmatinu í framhaldsskóla per se. Þetta er raunverulega bara mat skólans á því hvað er búið að vinna að þessi 10 ár sem að börnin eru í grunnskóla og ansi við að mikið starf sem það er unnið. Þannig að það er ekki til samræmt námsmat eða er verið að kalla eftir því. Nei, það er ekki til landspróf eins og var á mínu tíma. Þannig að það er ekki. En var staðið nægilega vel að kynningu á þessu námsmati þegar var það tekið? Já, það er verið að tala svona þá innleiðingu á þessu námsmati. Þetta er náttúrulega orðið gamalt, þetta er ekki nýtt. Já, 10 ára gamalt segir. Já. En það sem að kannski við getum lært, í fyrsta lagi er það þannig að við kennararnir erum auðvitað búin að fjalla þetta námsmat okkar á milli, búin að eiga mjög djúpar samræður inn í skólum og milliskóla og innan sveitafélaga þetta námsmat per se, að því það tekst á ákveðin sjónamið hvernig og hvað á að gera. Mm. Þetta er nátengt fagmennsku kennara námsmatið, því kennsla og námsmatið er núrlega einn og hinn sami hluturinn. Þannig að kynningin, það auðvitað verður síðan alltaf að kynna þetta fyrir nýjum og nýjum foreldrum, en það þarf líka ræði þetta í skólasamfélaginu. Í lokin östutt, hvað finnst þér viðbröðu starfsfólk í skólanum og Seltjarnarnessi? Sko, ég held að svona dagurinn í dag hafi kannski hugsanlega leitt það í ljós að það hafi verið eðlilegt og gott fyrir þetta skólasamfélag að ráða ráðum sínum, taka sér saman og vinna því að greina svolítið taka gagnrýni og vinna úr því eins og mögulegt er til þess að mynda standa keik í fyrramálið, taka á móti nemendum. Með eðlugu skólastarfi á ný. Já, sjálfsögðu. Þorgerður Laufey, takk fyrir komuna í beina útsendingu til okkar í stúdíu. Við ætlum að fara til Möltu. Fjölskylda maltnesku blaðakonunnar Daphne Jan Caruana Galicia fór í dag fram á formlega rannsókn á því hvort forsætisráðherra Möltu hafi átt þátt í morðinu á henni. Bíll Daphne Galizia sprakk í loft upp þegar hún ók frá heimili sínu í október 2017. Galizia hafði fjallað ítarlega spillingamál og Panamaskjölin.
Skömmu áður en hún var myrt hafði hún meðal annars sýnt fram á tengsl Joseph Muscat, forsætisráðherra og aðstoðamanna hans við aflandsfélög. Þúsundir voru viðstaddir jarðaförunnar og reiði aðstandenda og almennings beindist fljótt að ráðamönnum á Möltu sem lofuðu að rannsaka morðið. Síðan liðu tvö ár og lítil tíðindi voru af téðri rannsókn. Þar til að leigubílstjóri að nafni Melvin Tungma var handtekinn á flugvöllunum í Möltu miðjan nóvember með fulla tösku fjár á leiðinni til Istanbul. Honum var svo veitt sakaruppgjöf gegn vitnisburði og þá fór boltinn að rúlla. 20. nóvember var kaupsýslumaðurinn Jörgen Fenech handtekinn borð í snekkju sinni, grunaður aðild að morðinu. Hann var ákærður á laugardaginn en neitar sök. Í síðustu viku sögðu efnahags- og ferðamálaráðherrar Möltu af sér, ásamt einum nánasta samstarfsmanni forsætisráðherra. Sá var handtekinn daginn eftir. Í gær greindi forsætisráðherra svo frá því að hann ætli að hætta í janúar. Málið hefur vakið hörð viðbrögð og ljóst að enn kraumar mikil reiði meðal almennings. Fjölmenn mótmæli hafa farið fram á Möltu síðustu daga. Á meðal mótmælenda sonur Galicia sem gagnrýnir stjórnvöld harðlega. We have no idea. There's a complete information blackout. We know nothing. My family knows nothing. The journalists know nothing. People know nothing. That's why we're here. It's completely absurd. The police released a statement on Facebook, one sentence. We investigated Keech Cambry, found no evidence and released him. And they want us to believe that shit. Í morgun lagði fjölskylda Galicia informlega beiðni hjá dómstólum rannsókn á því hvort fráfarandi forsætisráðherra hafi átt aðild að morðinu. Sjálfur kveðst hann ánægður með vinnubrögð stjórnvalda hinga til. Mujbis anna tlett persóni akkusati bil til. Iżda illum għandna wkoll persuna akkużata li allegatament kienet il-mandant ta' dan l-assassinju. Dan se ta' iseħ biss għax kien hemm ir-rieda li jsir ġustizzja għal dan id-delitt xokkanti. Bajdi Miðflokkurinn og Píratar bajta við sig fylgi í nýjum þjóðarpúlsi Gallups. Fylgi samfylkingar minkar hins vegar. Fylgi annarra flokka breytist lítið milli mánaða í nýjum þjóðarpúlsi Gallups. Tæplega 22% þeirra sem taka afstöðu segjast myndu kjósa sjálfstæðisflokkin yrði kosið í dag. Fylgi samfylkingarinnar minkar rösklega prósentustig og nú því tæplega 16%. Þá segjast tæplega 14% myndu kjósa vinstri græn. Miðflokkurinn bætir við sig rúmi prósentustigi og nær 13% segjast myndu kjósa flokkin ef kosningar til alþingis færu fram í dag. Tæplega 11% myndu kjósa Viðreisn og rúmlega 10% Pírata, en flokkurinn bætir einnig við sig rúmlega prósentustigi. Tæp 8% myndu kjósa Framsóknarflokkinn, nær 4% Flokk fólksins og 3% Sósialistaflokk Íslands. Helmingur þeirra sem taka afstöðu segjast styðja ríkisstjórnina. Tæplega 12% segjast myndu skila auðu eða ekki kjósa og 10% taka ekki afstöðu eða neita að gefa hana upp. Nánar má lesa framkvæmd könnunarinnar á ruv.is. Framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna segir að þjóðir heims þurfi að sýna þeim sé alvara með því að stöðva það sem hann kallar stríðið gegn náttúrunni. Loftslagsráðstefna Sameinuðu þjóðanna hófst í Madrid í dag. Yfirskrift þessarar 25. Loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna tími til aðgerða. Framkvæmdastjóri gaf tóninn fyrir komandi daga í opnunarræðu sinni í morgun. What frustrates me and I believe what frustrates us all is the slow pace of change, especially given that most of the tools and technologies we need are already available. So my call to you all today is to increase your ambition and your urgency. We must finally demonstrate that we are serious in our commitment to stop the war against nature. 29,000 manns taka þátt í ráðstefnunni sem stendur til 13. desember. Ekki eru þá ráðamenn frá öllum ríkjum mættir til leiks. Engin háttsettur embættismaður úr ríkisstjórn Donalds Trump Bandaríkjaforseta tekur þátt í ráðstefnunni. Trump dró Bandaríkin út úr Parísarsáttmálanum sem miðar að því að draga úr áhrifum loftslagsbreytinga og var undirritaður á loftslagsráðstefnunni 2015. Bandaríska þingið ákvað að senda 15 manna sendinefnd sem leiðtogi demókrata í fulltrúadeildinni fer fyrir. It's a privilege to lead this very distinguished congressional delegation from the House and the Senate to continue this crucial conversation. By coming here, we want to say to everyone, we're still in.
the United States is still in. Óvenju hlýtt var á Akureyri í dag og fór hiti yfir 10 gráður. Forstöðumaður í Hlíðarfjalli fagnar tíðinni sem gerir verktökum kleift að vinna við uppsetningu nýrar stólalyftu. Hlýr loftmassi yfir landinu gerir það að verka með hitin fór yfir 10 gráður á Akureyri í dag. Til samanburðar var meðalhitin í bænum 0,6 gráður í desember í fyrra. Verktakar sem vinna nú í kappi við tíman við að klára að setja upp nýja stólalyftu í Hlíðarfjalli eru ánægðir með þessi óvenjulegu hlýindi og stefna að því að opna lyftuna 20. desember. Í öllu eðlilegu myndum ekki fagna því en í þessum aðstæðum að þá fagnum við því en það á nú að kólna á og frista og snjóa áður en langt um líður. Er ekkert skrítið að reyka skíðasvæði og horfa á veðurfréttirnar á kvöldin og vona að sé ekki spá snjókomu? Jú, það er það. En þetta er nú alltaf svona að hafast, þannig að við viljum sjá fleiri bláar tölur og snjókorn í kortunum. Meðfram þessum hlýindum má búast við hvassviðri eða stormi á norðausturlandi í kvöld. Veðurstofan hefur gefið út gula viðvörun, spáði stormi 18 til 25 metrum á sekundu, einkum í Eyjafirði við Skjálfanda og í Bárðardal. Búast má við mjög snörpum vindkviðum í fjöll alltaf 35 metrum á sekundu. Formaður björgunarsveitarinnar Súlna hvetur Akureyringa til að huga að lausamunum. Það er viðbúið að verði býsna hvasst hjá okkur í kvöld. Það er svona suðvestan og sunnan spá hérna hjá okkur þannig að þá kom ansa snarpar kviður hérna í bænum. Er einhver ástæða til að óttast að hér fara allt jólaskraut af stað? Náttúrulega ég vona að flestir sem við bara bundið niður seri og annað slíkt. Það er þá einnig helst ef að hérna Ef að fólk hefur búið að setja út plastjólasveina eða aðra lausamunni, það sé þá gætt að því. Og frekari veðurfréttir, stíf sunnanátt, einkum fyrir norðan og austan í kvöld og nótt, en dregur hins vegar úr rigningu. Það dregur vindi þegar kemur fram á morgundaginn, en víða austan til verður strekking sunnanátt síðdegis. Talsverð rigning á suður og suðausturlandi morgun, annars úrkomu lítið lengst af. Milt í veðri en fer kólnandi vestan til á morgun og það er Hrafn Guðmundsson sem að spáir þessu og fer nánar yfir spána sína þegar íþróttirnar eru búnar. Og í Kastljósinni í kvöld ætlar Einar Þorsteinsson að ræða við Erlu Björnsdóttur sálfræðing sem hefur sérhæft sig í svefnrannsóknum. Þar verður meðal annars farið yfir þær afleiðingar sem svefnleysi hefur á líkamlega og andlega heilsu. Og íþróttirnar þær Haukur Harðarsson sem sér um þær í kvöld. Norska kvennalandsliði handbolta undir stjórn Þóris Hergeirssonar fer vel af stað á heimsmeistaramótinu í Japan. Noregur vann stórsigur á Slóveníu í dag. Sverrir Ingi Ingason skoraði eina mark PAOK í toppslagnum gegn Olympiakos í grísku úrvalsdeildinni í fótbolta í gær. Og Roger Federer kemur til með að prýða 20 franka myntir í Sviss. Tenniskappinn er fyrsti núlifandi einstaklingurinn sem hlotnast þessi heiður í Sviss. Þá voru það helstu atriði fréttanna. Sex menningarnir sem eru grunaður spillingu, fjársvik og peningaþvætti í tengslum við samherjamálið í Namibíu hafa allir verið ákærðir. Þeir voru úrskurðaðir í varðhald til 20. febrúar. Fjölmiðlafrumvarp menntamálaráðherra var samþykkt í þingflokki Sjálfstæðisflokksins í dag með fyrirvara að tekið verði á umfangi og RÚV á auglýsingamarkaði. Menntamálaráðherra fagnar áfanganum. Kennsla féll niður í Valhúsaskóla og Seltjarnarnesi í allan dag, starfsfólk treysti sér ekki til vinnu vegna gagnrýni bæjarfulltrúa á námsmat, foreldrar harma að reiði kennara bitni á nemendum. Fjölskylda maltnesku blaðakonuna sem var myrt fyrir 2 árum fór í dag fram á formlega rannsókn á því hvort forsætisráðherra Mörtu hefði átt þátt í morðinu. Næstu fréttir klukkan 10 í kvöld í útvarp og sjónvarpi, vefurinn rúv.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við segjum þetta gott í bíli, verði sæl.